Tarapung Hangiklangso LP School ahem chainong bi aroi ason pamandet. Sarthe Kramsa Rong aningkan 100 kechok alir alon pen katalon. Nini apharman Jengkha Driver Association pen Jengkha Police atum chelangsi cheroktok asai kedeng. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arju pon-ik sinang. Karbi Anglong kedukdet klimsomar atum aphan lo kacharli anat kangthur ponji aphan state lapen KAAC atum aningkanvang ta kuti kuti atangka padamlo. Bonta inglong arnok along kedo klimsomar atum lahai avarsai kelongdunde dobomlang. Lasonsi Nilip Education Block kaparlo Tarapung Basa Taro arong Hangiklangso LP School kedamtang aningkan 1984 aningkan pen chengponlo. Bonta ningduk alam laso school ahem aphan KAAC Education Department pen Nilip Education Block atum kachelangdundedet ajok hem barak thangsi bi chainong aroi pamandetlo. Laso school along lo thanbang abarim John Timung pen ningkan nerkep aphrang a school ahem kekim kerangji aphan KAAC atum lakh sirkep pilo. Bonta ahem kekim kerang kepatangte bikrailo. Laso aphi pini an athang kachingthur asai kedengpon avelang. Lasi KAAC Education Department atum prapjin pen laso school ahem kachingthur asai kedengponji aphan Basa Taro ahavar arat atum kachiningripon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Laso school tangtedet aputhak abangke neli ke la-an chinidunde, atheke neli ke president ke 2015 pensi kedodunlo. Anke laso school keklem abangke Tuliram sir kedo ahut lo. Anke halaso ahut abangke mate motor gari kadokave ta la-an so laso avedet. Laheihui pen lone pilone seta la-an abang chinidundedetlo. Oh. Ante labangso school along a teacher amen ke kopu ha? Komat Hemson Ingti. Kalang. Alangli non do-iklang ma? Labangke non kedo abang lo. Kalang. Aphrang laso ahem ketangte ahut abangke Tuliram sir lo. Tuliram Rongphar. Tuliram Rongphar. Tuliram Rongphar. Alangli komat asor lo ante? Lake dak havar jo, Longho Bosor. Longho Bosor ma. Ante alangli do-un ahut si labangso ahem kekimlo ke dei? Kalang lo. Oh. Ante labangso ahem tangtedet aputhak nangli lapu asapso pu ta kachinidun ave ma? Ave, halaso ahut abangke. Managing committee aphan nangpachinine ma labangso school ahem kekim ahut tangtedet aputhak setame? Pachini tahai pu seta neli halaso ahut managing committee ta dodundedet ke. Oh. Member ta dodunde. Member ta dodunde. Dodunde halaso ahut ke. Ante lapu alang nangli abangke, nangli men chethan tha aphrangsi. Neli men Pong Teroi Singna. Pong Teroi Singna. Ante labangso school along pen nangli kopilo kachirap dodun ke? Neli ladak labangso school along chirapdun ke, actually ke, managing committee along executive member si nangponlo he. Lapen ako isi abangke labangso school aputhak abangke, lason helo, hala abangso ahut neli lason thaksi alang along kethan chirapdunbom. La Tuliram sir along ta. Lapen laso ahem nangkekim ahut ta lahai ita pini ne kesolam ta ne hilidunlang. Hinu pu sir lapu ke ho pu. Melo pu nangthaklo he. Melo pu nangthaklo pen ako ai lason cement ita pinak ke. Aphi aphan melo si pute ingjilap. Ingjilap. Ante labangso school along ke nangli non ma lo than-ikbom ma? Non kethanbom abangke la. Rongplimplam ahavar kaparlo Sarthe Kramsa arong kedamtang 1922 aningkan pen rong chokimponsi pining 2022 aningkan an ke ningkan 100 kechoklo. Lapen Krokhu Adong LP School ta arta ningkan 50 kechok. Laso arni pachetongdunsi Arkoi niphai 22 arni Krokhu Adong LP School pathu aklam along Sarthe Kramsa arong aningkan 100 ke pen Krokhu Adong LP School ningkan 50 kechok alir alon pen katalon aphan chikimo asai dengpon. Karbi traditional sport hambi kapathu, son suri kachivung lapen hen-up ahi kelang. lapen kaprek kaprek pathupon. Laso katalonpon along Kensing Kramsa pen mei chepahemphupon lapen Mongol Sing Hanse pen alohi pachinipon. Alohi aman pen KAAC Speaker Longki Timung, Rongthilu arong arat asai klembang Joyras Rongpi, Borjan Youth Forum mate bidisar Buram Rongpi, BJP Borjan Mondol Committee amaiphu Sonaram Singnar, rong asar lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Sarthe Kramsa arong kachokimpon aningkan 100 chok tanglo. Bonta non anta laso arong thang kachingthurdun avelang. Lasi non kacharibom BJP sorkar atum pen laso arong along kachingthur asai nangklempipon tha pusi rong amekar Mongol Sing Hanse pen pherangke athengno kachiningripon. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. So Sarthe Kramsa arong 1922 aningkan si labangso arong keseng lapen asar kebat. Lasi halabangso 1922 aningkan pen Arkoi achiklo niphai 22, halabangso arni pen Sarthe Kramsa abang sarlongsi, labangso Sarthe Kramsa arong bochebom vangbom pen pining an labangso ningkan 2022, labangso Arkoi achiklo niphai 22 an abangke ningkan 100 kechok. Lapen thu labangso arong bochedet pen Rokbodong LP School labangso kelongpon sitame 1972 aningkan si kelong. Lasi halabangso high school sitame ningkan 50 kechoklo. Lasi la hini pachiropet pen rong kaboche abang ningkan 100 kechok lapen LP school abang ningkan 50 kechok, la hini pachiroppon pensi pini labangso karcho amei nelitum pathekpon-iklo. Lasi rong kaboche amekar atum an sitame kachingthur avarsai longji pu nelitum ningthe. Athe an adin nelitum sitame council asor aphan adai tu nelitum lapu-an kipi-o lapuson alam pimove. Athe alanglitum sitame labangso arong along kevang lapuson ke kompiklang. Puvoiphit sitame pini non social media akai ahut pini nanglitum labangso alamthe nangponpi pen pini Karbi Anglong along pi kethe keding, council along kedobom kethe keding atum an sitame pini laso arong along kopi koson ahomoisa labangso chini pensi nelitum aphan puthot nangkelangponji aphan neli ningthe. Arkoi niphai 22 arni Nijang Karbi Anglong District angkang Jengkha Driver Association pen Jengkha along keton kelang atum chelangsi Jengkha ahithi along nini apharman rat atum aphan cheroktok asai kedengpon. Bike kevek pen kachethapdun atum helmet mask en nangji. Lapen hem konglong katevar atum seat belt chivur nangji. Lapen rat atum hithi kevang kedam atum anta mask chikovek nangji pusi rat atum aphan than pachinidun asai kedengpon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. To pini lasi itum puthot dak Jengkha Driver Association pen tame puthot awareness program ason dengponlo. Lasi ilitum laso room mok tame awareness program abang itum dengponlo lapen ke non kevang ila arni along an sitame mo komat eri jongsi tovar dambom mo gari kevek along lapen tovar along sitame penang mask chikup ke seat belt logai ke helmet ave pulote kevang ila arni along ke raikom asai ke itum pen sitame fine dengponpo. Lasi halaso along sitame kadokave sitame laso kacheroktok doji aphan tame itum driver association ahin pen chiningrilo. Gari vekanglo pulote akeng complete pulote seat belt abang logai kenangsot lapen ke mask kenangsot lapen ke akeng hongni abang pulote helmet abang kenangsot. Lasi kadokave aron sitame itum driver association ahin pen sitame lapen dak Jengkha petrol pump sitame choningri parpiklo. Kadokave sitame la government a-rules ateng pen ka-follow ji aphansi itum ahin pen choningrilo. Pini birta pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme kardom.